Kerido televidentenan di Solucion TV, ricibi un cordial saludo di bo sirbidor Juan Glemudo. Awe bo bin mas cu un tema serio, un tema special, un tema profetico cu mundo y Corsou mester sa pasobra cosnan aki ta biniendo, cosnan cu ta biniendo na caminda cu mundo no sa mes ni hasta ni ta comprende kico ta pasando. Y studiando Bijbel, studiando profecianan nos por comprende unda bo ta para awe. Awe mi kier a repasá un parti di e lès ku nos a studia, e promé lès ku nos a studia. Nos a kòrda e lès ku nos a studia pasá di e santuario? Den e santuario nos ta haña e divishonnan, e kambernan, e sekshonnan, i den kada un sekshon bo por haña un ministerio di Hesus, un paso di Hesus den plan di salbashon. Mi resumí e. E sekshonnan, nos ta haña e komunidat di Israel kaminda Hesus a biba e bida pèrfèkt. Despues nos ta haña e atrio, nos ta kòrda ta simbolisá e krus. Despues nos ta haña e lugá santu kaminda Hesus a kuminsá su ministerio komo sumo saserdote, komo abogado pa boga pa esnan ku a aseptá Kristu so. Despues nos ta haña e lugá santísimo kaminda Hesus ta kuminsá kuminsá su ministerio komo hues, kuminsá investigá e kasonan di esnan ku a hasi Kristu so, i alaves e tambe e ta boga pa esnan ku a hasi Kristu. Ke desir ku e lès di siman pasá nos a bin komprondé eksaktamente kada un di Hesus su ministerionan ku ya tabata revelá den e santuario di Oude Testament. Awe nos a bai studia un lès di e fechanan, nos a bai awe nos a bai splika eksaktamente fechanan, dia i luna di kada un ministerio di Hesus. Nos a bai fokus awe riba e kalènder profétiko. Pero promé ke esei mi kier hasi un palabra di orashon pa asina Dios por duna nos su Spiritu Santu pa asina nos por haña mas habri nos mente i komprondé e mensahe aki. E mensahe aki tin hopi luho i detaye i mi no ke lubida niun detaye. So kada un detaye ta speshal pa bo komprondé Kiko Hesus mi a hasi pa bo, tantu na tera komo na shelu, riba su dia i luna? Nos ta resa, Danki un bia mas, Señor Hesus, pa e dia djawe. Danki ku nos por a duna e lès aki, Señor Hesus, ku nos por nos por studia e fechanan di dia i luna di bo ministerionan, Señor Hesus. Mirando riba bo kalenda profétiko, Hesus, nos ta bin a sa unda nos ta para awe, kiko nos ta kiko ta e mensahe spesial ku nos ta prediká awe, i ta p'esei nos mester roga bo, pidi bo Spiritu Santu, Pa mi, Señor Hesus, i pa e otro televidentenan ku ta wak, pa nan por komprendé mensahe di Señor Hesus i aseptá bo palabra komo úniko salbashon, Señor Hesus. Pa lokual mi pidi gradesí bo, Señor Hesus, na nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amèn. Awe nos ta studia tema kalènder profétiko. Den Oude Testament tin hopi profesia mesiániko, profesianan ku ta anunsiá nansementu di e Mesias. E profesianan aki ta indiká klaramente E momento eksakto ku Hesus mester a nase riba e mundu aki. Es desir, Hesus no nase niun minüt tempran, niun minüt lat. El a nase na e momento eksakto ku Dios a plania for di den eternidat. I nos a haña esei den Galatas kuater kuater den Nieuw Testament. E ta bisa asina aki, Ma ora ku e plenitut di tempu a yega, Dios a manda su Yu, nasí di un muhé, Nasí bou di lei. Dios ta tin su momento eksakto ku Hesus mester a nase den mundu aki. Ke desir, mi ta bolbe ripití, Hesus no nase niun minüt tempran, niun minüt lat. Dios tin tur su kosnan planiá na ora. E e promesa aki a wòrdu hasi na e promé pareha, Adam ku Eva, ku e Mesias ta bin nase. E mensahe a wòrdu prediká di generashon pa generashon. Patriarka i profetanan a keda bisa un bisa e otro di e aparishon di e Mesias. Pero gueranan i problemanan den e pueblo di Israel a pone ku nan aki manera lubidá mes riba e Mesias. Pero e fecha di e tempu di e nasementu di e Mesias ta skibí den Daniel. Pero e hudiunan aki no tabata komprondé e tekstonan bon. Pero Dios ta tin tur su kosnan planeá ku tal dia tal kos ta pasa. Kada evento di Hesus, kada palabra di Hesus, su bida rutinario riba e mundu aki i su su ministerio na shelu tabata planeá for di den eternidat. No ta ora ku hende a kai den piká, Dios a bisa ku Hesus, Awor ke esei bai hasi? No. Ya tabatin un plan, si akaso hende a kai den piká, tin un solushon. I nos ta bai resa un par di tèks di Beibel awe ku ta komprobá ku Hesus tabata hasi su kosnan na tal momento ku Dios a mand'é. Kese ku Hesus tabata biba un bida planiá, organisá, i tabata mira den e tèkstnan ku ta bai resa ku tabatin sierto momentonan ku tin ku hasi tal kos. Nos bai kohe un par di tèks, nos bai kohe un par di tèks di Beibel i nos ta bai analisá ku bèrdat Hesus, kon Hesus su aktitut tabata riba e mundu aki, kaminda tabata mustra delineadamente ku e tin sierto momento, e tin e momentonan spesial pa hasi tur kos. Nos a kuminsá na ku Juan 5:30. Na Juan 5:30, nos a mira ke ta bai bisa. Mi no por hasi nada di mi mes. Manera mi ta tende, mi ta husga, i mi husgamentu ta hustu, pasobra mi no ta buska mi mes boluntat, sino boluntat di esun ku a manda mi. Hesus no ta hasi nada riba su mes, sino e ta hasi kiko? E ta hasi loke e Tata a mand'é. Ampliamente bo ta mira kinan ku Hesus mes ta bisa ku su loke el a bin hasi, El a bin kumpli ku boluntat di su Tata. Nueva Juan 9:1. Na Juan 9:1 ta bo mira kon Hesus ta sigui hasi kos aki a propósito pa bo mira ku bèrdat Hesus tin su kosnan na tempu. Tur kos ke ta hasi ta na sierto momento ku Dios a plani'é. I ora ku e tabata pasa, el a mira un hòmber ku tabata siegu for di nasementu. I su disipelnan a puntr'é, bisando, Rabi, ta ken a peka, e hòmber aki òf su mayornan, ku e nase siegu? Hesus a kontestá, Ni e hòmber aki ni su mayornan a peka, ma esaki ta pa e obranan di Dios wòrdu manifestá den dje. Ta tin un momento pa Hesus topa ku e hòmber aki, pa asina e hòmber ki wòrdu usa skur'é pa gloria di Dios wòrdu manifestá. Ke esir, Bo ta mira kla kla ku e kos ki a propósito e hòmber ki ta siegu, e hòmber ki nase siegu, anto e ta para einan pa Hesus topa kuné pa e duna e kontesta aki. Juan 2:4. Nos a bai rason pa e tèks bo mira ku Hesus ta kana segun plan. Hesus a bisa e muhé, Hesus a bis'é, Muhé, kiko mi tin di hasi ku bo? Mi ora no a yega ainda. Hesus su mama ta puntra Hesus Pa e bisa Hesus ku biña a kaba na e fiesta di kasamentu. Hesus su kontesta ta ku su ora no a yega ainda. Dikon e kontesta aki? Dikon e ta asina hasi? E ta hasi a propósito. E ta mustra na nos i na e pueblo di Israel ku e ta hasiendo tur kos Na sierto momento tin su ora pa hasi tal kos. Juan 7:6. Juan 7:6. E ora Hesus a bisa nan, Mi tempu no a yega ainda, ma boso tempu semper ta oportuno. Hesus ta keda mek bisando, Mi tempu no a yega ainda. Mi tempu no a yega ainda. A propósito, e ta siña pa bo mira ku e ta kana segun plan. Na Juan 12, 23, e ta kambia di di ritmo, e ta kambia di e palabranan. Wak ke ta bisa aki. Hesus a kontestá nan, bisando, E ora a yega pa e Yu di hende wòrdu glorifiká. E ora a yega. Kon e por sa? Unda ta skibí? Ken a bis'é? Hesus den e versíkulonan ku mi a lesa promé, bo ta mira kla ku Hesus ta bisa bon kla, su ora no yega ainda. Esei a propósito, e ta hasiendo den su bida, e ta mustra ku e tin tal ora pa hasi tal kos. Tur kos ta hasi na dado momento. Awor Hesus a bisa, el a mira e ora yega. Unda el a mir'é? Ken a bis'é? Kon e por sa? Awe mi ke bisa bo, Hesus ta un studiante grandi di profesia. Hesus tabata studia santuario. Hesus tabata hasi orashon, meditashon, i dia pa dia Dios tabata revel'é unda tin ku bai, kiko tin ku bisa. Pasobra tur kos ta skibí den Beibel. Tur kos ta skibí kaba. Ke esir, Hesus. su su ministerio tantu na tera komo na shelu ta planiá kaba. Awor mi ke bai na e kalènder, mi ke bai mustra bo awor kon Hesus ta bisa ta unda el a mir'é riba e kalènder profétiko ku e ta mira ki dia ta Hesus su morto, ki dia e tin ku muri. Nos a wak den Mateo bintiseis. Akinan e ta misa eksaktamente fecha. I riba e fecha aki nos ta bai drenta den e kalènder i mira tur sobrá un parento di su eventonan. San ku a wòrdu revelá riba e kalènder. Eventonan di Hesus, nos ta bai wak nan tur. Mi ta bai papia riba nan un tiki pa bo komprendé kiko Hesus mester pa bo i unda Hesus ta awe segun e kalènder, e kalènder profétiko. Mateo bisa, a bisa, I a sosodé ku ora Hesus a kaba di papia tur e kosnan, e palabranan aki, el a bisa su disipelnan, Boso sa ku aki dos dia ta fiesta di Pasku, i e Yu di hende lo wòrdu entregá pa wòrdu krusifiká. Fiesta di Pasku. Aki dos dia ta fiesta di Pasku, i e Yu di hende wòrdu entregá. Si bo, bo, si bo komprendé kòrda bon, Hesus a pudi riba un Bièrnè Santu. Ke men akinan ta un djarason. Pasobra ta aki dos dia. Pero den kua kalènder? Unda e kalènder skibí? Unda e kalènder den Beibel? Tin un kalènder den Beibel? Sí. E kalènder aki ta keda den bukinan di Levítiko bintitres. E buki Levítiko bintitres ta un kalènder. Den Beibel, hopi hende no sa, pero den Beibel tin un kalender. I akinan Hesus tabata mira su fechanan di su eventonan. E por a mira kla kla ki dia ku muri, ki dia ta sepultá, e ta wòrdu resusitá, ki dia ta bai shelu, e ta mira tur kos. I awe mi ta bai papia un tiki di kada un di e eventonan ei riba su fecha. I bo ta, nos ta bai mira di unda Hesus ta awe riba e kalender aki. Mi ta bai resa e resumen di e kalender. Na Levítico 23, e ta bisa sigui, na unu, Señor a pone papia ku Moisés, bisando, Papia ku e yu di Israel bisa nan e tempunan stipulá di Señor ku boso mester proklamá komo konvokashon santu, mi tempunan stipulá ta esakinan, Seis dia boso mag hasi trabou, ma di shete dia tin dia di sabat di sosiegu kompletu, un vokashon santu, boso no mag di hasi ningun trabou, ta un sabat di Señor den tur boso lugánan ku boso biba. Mi ta manda un resumen aki, mi ta bai resa tur e e fiestanan, e eventonan di Hesus riba e kalender, pasobra nan ta wòrdu konsiderá nan fiestanan. Nan tabata fiestanan hudiu ku nan tabata selebrá den Oud Testament. E fiestanan aki awendia mundu kristian no keda nan. So nan ke sa nan ke sa ku ta kosnan di pasado no ta sirbi. Pero netamente fiestanan aki hudiu ta revelá tur Hesus su ministerionan, tantu na tera komo na shelu. Pa mi ke bai pa un tiki di e kalender promé ku mi drenta den e fiestanan aki. E kalender aki ta un kalender lunar. Kalender aki tin shete dia pa siman, anto e di e dianan no tin nòmber. Nan ta numerá unu te seis. Anto e di shete dia ta Sabat di Señor. Ora solo baha, dia kambia. E tin 30 pa 29 i mei dia pa luna, anto ta ora luna nobo paresé atardi somewhere den shelu, Ta un luna kambia. E tin 360 dia pa aña, anto e ta wòrdu regulá dor di e kosecha. Mi manda bo un parti di dje. Anto e aña nobo no ta wòrdu, no ta promé dia di luna, e promé luna di aña. E ta wòrdu selebrá e di shete luna di aña, ku ta e luna di Tishri. Mi manda bo un parti di dje, mi ta bai un pida mi keda pasobra no tin hopi tempu pa bo komprende ku e kalender aki ta un kalender lunar. E kalender aki no mester di oloshi, no mester di astrologia, no esei pa bo mira tempunan, dianan kese. Tur kos ta regulá a base di e señalnan ku bo mira den shelu, manera ora el sol a baha dia kambia i e lunanan den nan stashonnan bo ta mira tur loke bo ke sa di kambionan di dia i fechanan di luna kese. Loke bo ke sa Ta basá riba naturalesa di kalender aki. Kam na na ku ta kontrario di e kalender ku nos ta usando awor aki, kalender Gregoiano, di Papa Gregorio diestres a invent'é, el a sali na el a sali den publisidat, el a sali den publisidat na aña sinkoshen piku. E kalender aki ta un kalender solar. E tin e tin 365 dia pa aña, e tin variá dianan di lunanan di 27, 30, 31, osea ta kalender adaptá. Mi no bai papia masha hopi di dje awor aki, pero e kalender adaptá, anto e tin e tin shete dia di siman, anto e dianan ta numerá, numerá no, na nòmber sòri, djaluna, djamar, djarason, ta nòmber di planetanan I e di shete, e di promé dia di siman ta Sunday, dia di Dios solo. So kalender aki un kalender pagano. Ke men Sunday ei ta dia di Dios solo i e kalender aki riba dje ta e dia ei ta dia di sosiegu. Kontrario di e kalender profétiko. Kalender aki ta ora dies or bati, dia kambia. Anto riba dje tin eventonan. Mi ke relata, mi ke relatá bo eventonan awor aki. Pa bo mira diferensia riba e vennan ku tin riba e kalender profétiko no drenta tin aki. Riba e kalender romano aki di Gregorio diestres tin sierto eventonan manera karnaval, Dinner Parade, Halloween, Valentine Day, ke men nan ta eventonan pagano. E eventonan aki no tin nes ke maken ku Hesus. Nan tin un e tin un Biernes Santu tur tur aña riba djabièrnè, eso e ta adaptá. Pa kai riba tur djabièrnè, anto 25 di desèmber ta selebrá nasementu di Hesus. Kontrario na e kalender profétiko, so mi tin un studio ku mi por splika bo bon kla ku Hesus a nase riba luna di sèptèmber. Esei ta un studio adishonal ku nos mi por studia despues ku nos san, pero einan bo ta mira diferensia di e kalendernan aki. Ke mi loke mi ke mi a splika bo bon kla duidelijk, mi tene kla riba mesa ku e kalendernan nan diferensia ta ku e kalender profétiko ku Hesus a usa aki ta un kalender lunar i e kalender griegano aki ta un kalender ku bini aña 538. E kalender aki a bini intenshonalmente dor di Roma pa kambia e kosnan di Dios. I e ta den profesia den Daniel shete, e ta bisa bo duidelijk ku Roma, simbolikamente riba nòmber di yama un kachu chikitu, ta bin kambia tempunan i lei di Dios. Mi tene kla. Awor ban drenta den e fiestanan, e eventonan di Hesus riba e kalender profétiko. Riba e kalender profétiko ta tin shete fiesta hudiu. Shete fiesta. Pasku, Pan di Zuurdeeg, Primisia, Pentekostes, Trompèt, Yom Kippur, Tabernakel. Shete fiesta ku e pueblo di Israel tabata selebrá den Oude Testament ku sakrifisionan, ku kosechanan, kesenan. I e fiestanan aki ta wòrdu selebrá den e santuario. Den e santuario, manera lès siman pasá nos a studia e lès di promé, den e lès promé ei mi a splika e sekshonnan tòg. Kon ta nan kada un ta ilustrá un ministerio di Hesus apart. Awe e shete fiestanan aki ta e dia i e luna ku ta selebrá kada un fiesta ku ta un evento di Hesus den e santuario. Nos a kuminsá ku e promé fiesta, fiesta di Pasku. Kiko ta Pasku? Ki dia ta selebrá Pasku? E fiesta di Pasku ta wòrdu selebrá di dies pa dieskuater di Nisan. Dies ta e promé luna di e kalender hudiu pa 14 di Nisan. Dia dies e hudiu ta wak un lamchi, e ta bin kuné su kas, e ta keda kuné kuater dia te 14 di Nisan. E den e e kuater dianan ei e hudiu ta wak e lamchi no tin defèkt. E lamchi mester un lamchi machu di un aña. Anto e ta keda kuné na su kas, wak e no tin defèkt te 14 di Nisan. 14 Nisan e hudiu ta kohe lamchi, e ta bai kuné na santuario, e ta laga e sumo saserdote wak e lamchi atrobe, wak e no tin niun defèkt. E dia e ora ei, ongeveer tres ora tardi, e ta kohe e lamchi pone su man riba dje, arepentí, konfesá su pekánan riba e lamchi, i asina e saserdote laga nan mat'é ongeveer tres ora tardi. E hudiu ta bai kas kuné i e ta bai has'é ku shirishiri, ku pata ku tur kos, i e ta kom'é asin'ei ku yerba marga ku pan sin zuurdeeg. Esei ta fiesta di Pasku den Oude Testament. E promé bia ku a selebrá e fiesta di Pasku ta den e Éksodo di Israel, ku e mesun anochi ku nan a sali for di Israel, a mata e lamchi i a kom'é ku yerba marga i pan zuurdeeg. Esei a sosodé nèt nèt e mesun anochi ku a sali for di Egipto. E pueblo di Israel a sali for Egipto tabata 14 di Nisan. E tempu ei tabata yama e luna Abid. Awor bon, kiko Hesus a hasi ku ta klòp ku e profesia aki? El a klòp ku Hesus su vento? Kiko Hesus a hasi e dia ei? E tabata klòp? Wak, Hesus a wòrdu introdusí pa Juan Boutista. Juan Boutista mirando riba e kalènder a mira e momento ku e aparishon di e Mesias. Juan Boutista ta introdusí Hesus na e nashon hudiu komo e Lamchi sin mancha, e Lamchi sin piká. Nos ta resele den Juan un 29, E siguiente dia Juan a mira Hesus ta bin serka dje i bisa, Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Juan Boutista ta introdusí Hesus na e komunidat hudiu i batis'é, boutis'é. Tene na kuenta ku Hesus su ministerio a kuminsá na su boutismo, no na su nasementu, ma e tin otro ta siña. Hesus su ministerio a kuminsá na su boutismo. I Juan Boutista mirando riba e kalender profétiko, e kalender di dia i luna di Levítiko 23 i e kalender den Daniel 8 14 i 9 24 final, e ta mira e aña i e dia i lunanan di e aparishon di e Mesias. Hesus ta aparesé ora komo e Lamchi sin piká. Juan Boutista a introdusí na e komunidat. Juan, despues, na aña 31, na fiesta di Pasku, mirando e fiesta di Pasku, mirando e kalender profétiko, el a klòp na aña 31, e grupo, e nashon, ta introdusí atrobe Hesus komo e Rei di e nashon pa bin establesé su reino terenal. Pero enkele Hesus ta bini komo Rei, komo e Rei di sakrifisio, e sakrifisio perfèkt. Nan no komprendé ta ki tipo di rei Hesus a ta. Anto nan a introdusié na komunidat, el a drenta den un manera mi Domingo di Rama, bai na Herusalèm, bai na e stat, bai na e tèmpel, komo e sakrifisio perfèkt. Den e kuater dia dies pa dieskuater di Nisan, Hesus a wòrdu interogá pa e ofisialnan, e lidernan religioso, pa wak bèrdat di Mesias, pa asina e no un trampa. Dia. Dios ora solo baha ta Biernes Santu. Anto e nochi Hesus a stablesé Santa Sena, ku ta ilustrá e pakto nobo, ku awor ku Hesus su sanger ta paga pa nos pikánan i no e sanger di bestianan manera ta hasi den Oude Testament. E djendanan Hesus ta bai ora arestá mas alat madrugá, despues mainta Hesus ta wòrdu presentá na e sumo saserdote, meskos ku pasa ku e lamchi. I dje nan ta akusá Hesus di blasfemia i ta manda Hesus serka Ponsio Pilato pa wòrdu kondená na morto. I Ponsio Pilato esun ku ta bisa ku e hòmber aki no tin niun piká. Manera tabata pasa ku e lamchi den Oude Testament den santuario, mesun kos a pasa ku Hesus di dies pa dieskuater di Nisan. Hesus ta wòrdu introdusí pa e multitutnan, e muchanan ta grita Hosana, i Hesus ta wòrdu hibá, ehekusiá Pa e Korte Supremo di e Iglesia Iglesia e Iglesia i ta manda wòrdu hiba na Ponsio Pilato pa wòrdu kondena na morto. A klòp ku e santuario. E fecha a klòp presis i Hesus ta mori ta muri tres ora tardi manera e tabata hasi ke lamchi di e fiesta di Pasku. Manera mi a bisa awor e komunidat di Israel no a komprondé e ministerio di Hesus, nan a kere ku Hesus ta bin un rei tereral, un rei ku ta bin kaba ku e romannan i e mensahe wòrdu prediká na e fecha ku ta klòp, fecha e fecha ta klòp pero e evento no. I bo ta mira bon kla den evangelio kon e mesun grupo aki a pidi pa krusifiká Hesus. Ke esir, nan mes a bira kontra Hesus pasobra Hesus no a kumpli ku nan deseonan. I bo sa un kos? Juan Boutista tambe ta mes hasi mesun fout. Juan Boutista ora el a bisa ku Hesus ta e Lamchi di Dios ki ta kita fi mundu, A kere ku Hesus ta un rei terenal, un rei ku ta bin kaba ku e poder romano riba nan nashon. I bo ta mira kla kla ora momento ku Juan Bautista wòrdu arestá, el a manda puntra ku e ta ku bin, ta e ta esun ku ta bin òf tin un otro mas ku bin. I e kontesta ku Hesus a manda ta un kontesta di Oude Testament. Tur loke bo ke sa di Hesus, tur loke Juan mester a sa di Hesus, tur loke e komunidat di Israel mester a sa di e Mesias, ta skibí kaba. I nan a hasi e fout ei dos, nan dos trae otro. Ke nan ta introdusí Hesus na e momento korekto, pero nan sa kiko, ki klase di Mesias e ta. I na momento ku Hesus, Juan Bautista haña kontesta, Dios a splik'é ku ta esei ta Mesias i ta esei el a bin hasi. El a bin komo e lamchi ku ta wòrdu sakrifiká, no komo rei di rei pa kaba ku e romanonan. E fout aki ku Juan Bautista hasi, ku e komunidat hudiu a hasi, mi por elaborá hopi riba dje awaki, tin mas tempu, tin mas studionan adishonal, nos studia riba dje, ta klòp ku e sobrá e fenan di Hesus. Tur e sobrá e fenan di Hesus ta tin mesun tipo di problema. Nan ta, e fecha ta klòp, nan ta, e komunidat ta splika e ministerio di Hesus na e fecha korekto, pero e ministerio no ta klòp. I bo ta mira kla ku e iglesia ta semper ta kana tras di e kalènder. I men, e fecha yega, nan ta splika un mensahe, e mensahe ta klòp, anto di mes nan ta ku bolbe studia Oude Testament pa nan sa kiko a pasa e dia ei. Remekaba ta ku den tur e eventonan ei, nunka e iglesia a aseptá e mensahe. Nunka. Ora Juan Bautista a introdusí Hesus komo e Lamchi di kita fin mundu, no, e komunidat, e iglesia, nan e tempu, e dominashon ku tabatin tempu tabata e fariseonan, e skribanan, saduseonan, tabata un par mas, no a aseptá Juan su Bautista su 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 boutismo. Nan a asept'é. E e mesun grupo di lidernan di iglesianan ei no a aseptá e muchanan grita Hosana pa Hesus su entrada triunfal. Nan a asept'é. Ora bo bai wak e sobrá e vennan, manera mi bai sigui e fiestanan aki, bo ta mira ku e mesun problema a sigui iglesia i nan ta kanta tras e kalender, e mensahe no ta wòrdu prediká, e komunidat, e iglesia no ta aseptá e mensahe i iglesia ta i ora ora nan mira nan a chaska e mensahe tur e ta atras nan ta keda un grupo chikitu i nan ta bai studia den Oude Testament i mester afó ta kiko a pasa eksaktamente e dia ei. Esei ta fiesta di Pasku, di dies pa dieskuater Nisan. Despues ta bin fiesta di Pan sin Zurdeeg. E fiesta aki ta dieskuater Nisan ora su lo ba. Ta kuminsá kome pan sin zurdeeg, un pan sin is. E pan aki ta ilustrá Hesus su sepultura. Hesus a wòrdu sepultá manera su lo baha, a wòrdu prepará. Promé su lo baha djabièrnè tardi. Pa drenta Sabat, Hesus a wòrdu derá manera e pan sin sudé. Pasobra Hesus e ta ilustrá, simbolisá, anto Hesus su kurpa den graf ku no a blas, so e no tin piká. E is ta ilustrá piká, e surdeeg ilustrá piká, so e no su kurpa no a blas. Pero esei den Beibel bo aki komprobá ku bèrdat Hesus no ta tin piká i nos tambe mirando den e Kalender, e pueblo hudiu mester a keda sin kome pan sin sudé shete dia largu, ke men di dieskuater pa 21 di Nisan tabata kome pan sin sudé. Nan mira esei na e ocho, ke men na mesun Korintios sinku ei, pero ocho, p'esei laga nos selebra fiesta, e fiesta no ku surdek bieu ni ku surdek di malisia i maldat, ma ku e pan sin surdek di senseridat i bèrdat. E sinseria akinan klaramente bo ta mir'é ku ta ilustrá piká. I Hesus den e fiesta di di Pan Sinseria dia 15 Nisan ta ilustrá Hesus su kurpa den graf sin blas. Hesus su kurpa no a korumpí, no a putri den graf. Ke men nos tin dos fiesta, 14, 15 ke men Pasku i Pan Sinseria. Despues ta bin fiesta di Primisia. Ku ta kai 16 di Nisan. Fiesta di Primisia ta simbolisá Hesus su resurekshon. E dia ei, e pueblo Israel mester bin ku e promé grano di sebada komo sakrifisio. Anto esei ta ilustrá e promé, e primogénitonan den resusitá for morto. Bo sa hañ'é den un Korintio sinku, ocho. Un Corintio 15, 20, sorry. Un Corintio 15, 20. E bisa, ma awor Cristo wòrdu lantá for di e mortonan, e promé fruta di esnan ku a muri. Klaramente, eso pas Pablo ta mustra na e fiesta di e promé fruta, e promé produktonan, ku ta e promé produkto sebada, ku ta wòrdu kosechá den pasado, tabata wòrdu kosechá nèt riba e kalènder ei. Wak bon e detaye aki, e detaye aki ta kla pa bo mismo, wak bon, nèt e dia ta kosechá sebada, 16 Nisan. Keme e kalènder aki ta klòp ku e aña di agrikultura hudiu. Anto e plan di salbashon tambe ta klòp ku e aña di agrikultura hudiu. Klaramente bo ta mira ku Dios a traha mundu i Dios a traha e plan di salbashon. Kla e ta aki. Tin hopi mas detayes, pero nos no por bai riba tur detayes, pero mi ke pasa repasa kada un di e fiestanan aki pa mustra bo unda nos ta awe. Despues di Hesus su di su resurekshon, ke bo fiesta di primisia, ta sigui fiesta di Pentekostes. Fiesta di Pentekostes ta despues sinkuenta dia di primisia, e ta kai den luna di Sivan. Aki tambe tin hopi detayes, mi ke bai hasi mas kla posibel pa bo komprende. Pa nos yega na fiesta di Pentecostés aki, pa nos komprende fiesta di Pentecostés, nos ku kana ku Hesus e kuarenta dianan ku el a keda riba, ku el a keda aparesé riba e serka e apòstelnan. Pasobra Hesus no a bai shelu mesora. Den e kuarenta dianan ei, Hesus a kana ku e apòstelnan sierto momento a topa ku nan, anto e tabata splika nan di Hesus su siguiente paso. Mi tabata splika nan siguiente paso di e skrituranan di loke e fiestanan hudiu ta nifiká, di e e profesianan mesiánikonan ku tin den Salmo, ku Isaías, keseinan. Ke men na kanando ku Hesus den kuarenta dianan ei, nan a bin komprondé sierto kosnan, pero tòg nan no a komprondé e siguiente paso di Hesus. Ta loke a pasa ku Juan i tambe a pasa ku e apòstelnan den e fiestanan di den su boutismo, den su morto, sepultura, nan no a komprondé. Asina a pasa ku e apòstelnan atrobe den e fiesta di Pentekostes. Nan no a komprondé e siguiente paso di Hesus despues di su resurekshon. Bisa mi Juan, kon por ta? Unda ta skibí? Kon por ta? Bo ta resé den Hechos unu seis. Aki nan bo ta mira kla kla ku e hòmbernan aki nan no a komprondé e siguiente paso di Hesus. Nan nan no a komprondé e siguiente fiesta ku ta Pentekostes, kiko ta nifiká. Hechos unu seis. Mi sigui, p'esei ora nan a bini huntu nan tabata hasi pregunta bisando, Señor, ta tempu aki pa bo restourá e reino di Israel? El a bisa nan, Hesus a bisa nan, No ta toka boso pa sa e tempunan ni te e tempu ni enfoká ku e Tata ta fiha pa medio di su outoridat, ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bini riba boso i boso lo ta mi testigunan na Herusalèm i na henter Hudea i Samaria i te na partinan mas alehá di mundu. E hòmbernan aki no a komprondé e Skritura, nan a komprondé e siguiente fiesta. Nan ta kere, nan mente ke ta bai, nan mente ke ta bai riba e restourashon di Israel. Ke men ku Hesus ta bai bira e rei di Israel i bai kuri ku e romanonan i asina restourá e pueblo, e rei Israel terenal. Hesus ta bisa nan bon kla ku no ta no ta sa kita e loke el a bin hasi. Anto e ora ei, nan e ora ei, no men Hesus a bai shelu, nan e ora ei a bai segun bo a sigui lesa Hechosnan unu, te na final, prome ku Pentecostes, bo ta bin mira ku nan a bin komprondé e siguiente paso. Nan a bai den studio orashon, nan hopi ei, nan nan un nan apòstelnan ei sòri ku e muhénan manera Maria keseinan, nan a bai den ayuno i orashon i nan a bin komprondé e siguiente paso di Hesus. Nan bin komprendé e fiesta di Pentecostés ke ta nifiká. Bo ta sabi ku unda wan, mi ta bai res'é. Pero ora bo resa unu kompletu, bo ta bin komprendé ke hòmbernan ke bai den Oude Testament i koba den Oude Testament, ayuda di Spiritu Santu, ayuda di orashon, nan a bin saka nèt e versíkulonan di Beibelnan ku ta splika bon kla e siguiente paso di Hesus despues di su resurekshon, ku ta Pentecostés. I di studiando nan a bin komprondé un kos importante ku hopi hende ta kai riba. Nan tabata diesun apòstel. Anto e buki Hechosnan aki, na unu diesinku bai abou ei, e ta splika bon kla, e ta nombra e nòmbernan, menshoná nòmbernan di e apòstelnan ku ta ei. Anto bo ta mira ku ta diesun, anto falta ken? Hudas. I nan a bin studia den. Nan a bin komprobá den oso men ku fal mester mester e number diesdos, e apòstel number diesdos, promé ku Pentekostes. Ke nan a nan a komprondé kon aki duidelijk dikon nan mester apòstel dies number diesdos promé ku Pentekostes. Nan a meresé pa bo men komprondé pa bo esaki mi ta resé pa bo men mira ku bèrdat nan a menshoná ku mester. di apòstel numero 12 i nan ta menshoná ku ta den skibí den Skritura, den Oude Testament. Pasobra ta para skibí den den e buki di Salmonan, Laga su lugá di biba bira desolá i no laga ningun hende biba den dje. Laga un otro hende tuma su puesto. Kla kla, den Salmonan ta skibí ku mester un susesor di Hudas i promé ku Pentekostes. I su karakterístika, mi ta bai mi sa menshoná un bek aki, mi no por bai resé, bo mester wak na kas, i su kon e karakterístika mester ta. Dikon mester nombra Hesus promé? E sumo saserdote, e dia aki, na Pentekostes, Hesus ta bai piskende paso ku Hesus ta bira sumo saserdote. Awor, kon e saserdote, kon e ta bai bira sumo saserdote? Mester tin, ta tin un seremonia promé ku Hesus bira sumo saserdote, den e dies dianan ei. So Hesus a bai na kuarenta dia, falta dies dia pa Pentekostes, Pentekostes ta sinkuenta dia. Den e dies ei tin un un seremonia spesial pa hasi Hesus sumo saserdote. E ta bisti un paña spesial. Dios ta bisti un trahe spesial, un paña spesial, un drès spesial. Anto mi ta bai enfoká riba un di e artíkulonan riba riba su paña, ku ta un pektoral aki nan su pechu ku tin diesdos piedra. Anto e diesdos e pektoral aki ta simbolisá e diesdos tribunan di Israel, anto e diesdos representantenan di Nieuw Testament ku ta e diesdos apòstelnan. Ke men, aki den bo pecho aki bo ta mira kon Dios, Hesus, ta bai boga pa e pueblo di Israel, tantu esun di Oude Testament ku esun spiritual di Nieuw Testament. Ke men, ora bo hasi Kristu bo ta bira un yu di Israel, un yu di Dios, bo ta un israelita spiritual. Pero di loke dor ku falta e numero 12, mester skis e promé ku Pentecostés pa Hesus kuminsá su ministerio. Bo bisa mi, Juan, komo bo sa e koi? Pasobra den e santuario tabata hasi men kos. Promé ku Aron a bira sumo saserdote, Moises a bistié un spaña spesial, tabata un seremonia spesial. Anto na final a ungié ku un zeta ku ta simbolisá Spiritu Santu, pa asina e kuminsá e ministerio komo sumo saserdote. Fásil. Ke men, tur loke bo ke sa di Hesus, asta kon e ta bisti den su ministerionan, bo ta mira den Oude Testament. E ta, e ta, e ta skibí den Oude Testament. E ta fásil. Ke men, den e dies dianan ei ku a keda pa Pentekostes, Hesus tabata den un seremonia den spesial den shelu, kaminda Dios tabata bistié e paña di sumo saserdote. Manera mi a splika di nobo, anto mester a bisti un pektoral ku tin e diesdos piedranan ku ta simbolisá diesdos tribunan di Israel, ku e diesdos apòstelnan di Nuevo Testament. Awor ei a kis Metias, ku tabata e apòstel ku tabatin e karakterístika segun Hechos unu, ku e ta un di nan ku a kana ku Hesus den tur Hesus su ministerio. A mira boutismo, a mira Hesus su boutismo, a mira a mira e milagernan, a mira Hesus su morto, su sepultura, mira resureccion, mira tur cos. Ke men, Metias ta klop cu e apostel numero 12. No manera hende tin hopi ta siña cu ta Pablo. Pablo no tin e caracteristicanan aki. Pablo a bin na lugar di Esteban, no na lugar di Judas. Ke men, e apostel numero 12 para einan, awo ta cla pa e dia di Pentecostes, awo ta cla pa Hesus Drenta den e santuario komo esun selestial, komo nos representante, komo nos abogado, komo nos sumo saserdote. E dia ei ta tin sierto fenomenonan aki bou na tera i mundu kristian ta focus hopi riba nan. Anto ta laga Hesus afó. Pasobra e dia ei, e fiesta di Pentecostes, ta apuntá na Kristu. No na hende, no na fenomeno. E fenomenonan ku ta tin ei ta un anunsio di loke ta pasando den shelu e dia ei, ku Hesus ta kuminsá su ministerio komo abogado, komo sumo saserdote den shelu. Meskos ku a pasa ku Juan Bautista, ora Juan Bautista kuminsá proklamá, Habri kaminda pa Hesus, ku hopi hende a alborotá rondó di Juan, kuminsá bautisa, esei tabata un anunsio Ku Hesus ta bin muri pa nan. E loke ka pasa na na entrada triunfal di Hesus, e domingo di rama, Ku hopi hende a drenta tabata un anunsio ku Hesus ta bin muri na krus. Tabata un anunsio. E aglomerashon di hende a wak atrobe loke a pasa na tera aki na Pentekostes. Mi ta meresé esaki, mi ta meresé mi ta meresé un pidi di dje. Kiko a pasa dje? Tabata un anunsio di loke a pasa den shelu e dia ei. Osea den dia Hechos dos, mi ta meresé unu te kuater sinku den. I ora ku dia di Pentekostes a yega, nan tur tabata huntu ku na un lugá. Di repente a bini sonido for di shelu manera un bientu violento i fuerte, i esaki a yena henter e kas kaminda nan tabata sintá. I nan a mira loke tabata parse lenga di kandela, kualnan separá for di otro i bai para riba kada un di nan. I nan tur a wòrdu yená ku Spiritu Santu i kuminsá papia den otro lenganan, manera Spiritu Santu tabata duna nan pa papia. Awor tabatin hudiu ta biba den Jerusalèm, e hòmbernan deboto for di nashonnan bou di shelu. Trese, bo ta mira ku tin masha hopi nashonalidat uní e nan na aposento altu. A ba un un kandela fi shelu ku a plama riba kada un su kabes. Tabatin un bientu fuerte den nan i tambe nan a kuminsá papia diferente idioma. Nan a kuminsá papia na idioma ku nan i den ku no konosé. Ke men un makamba i den, nan por ehèmpel, a komprondé un portugues. I e portugues a komprondé makamba. Ke men e e nashonalidatnan e e e e don di lenga ei ta nifiká ku nan por komprondé otro su idioma. No ta un idioma ku no hende por komprondé, ma tin hopi spekulashon. E dia ei Dios a drama su spiritu santu den forma di kandela. Ora Dios a ungi Hesus, el a baha su spiritu santu riba Hesus den shelu i el a baha riba nos na tera pa proklamá e mensahe di no solamente e kos ku a pasa e dia ei, e siguiente paso, pero di e promé pasonan tambe. Keme ora nos a risibí spiritu santu, e manera di spiritu santu ta pa nan por splika mundu, nan por ta testigu di Hesus, Pa splika kiko pasa Hesus den fiesta di Pasku, Pan Susdek, Primisia, Pentekostes. Pa splika Hesus su ministerio di su bida, su morto, su sepultura, su resurekshon. Ke men ora bai Spiritu Santu, ora nan ke Spiritu Santu, nan a bai proklamá e mensahe ei di loke pasa i loke bai pasa awor aki. Ke men ku awor aki den Pentekostes Hesus a kuminsá su ministerio komo abogado, kuminsá boga pa kada un di nos individual ku a aseptá Kristu. Bo sa ku e iglesia e tempu ei tambe, e e otro iglesianan ku ta te e tempu ei no a aseptá e mensahe? Nan a asept'é. Nan no a drenta ku Hesus den e lugá santu. I bo ta mira kla ku den buki Hechos, nan a manda mata tur e apòstelnan ei. Nan a sera nan, wak, un un bulu ta tin. Pasobra nan no nan a bisa nan keda ketu pa no prediká Hesus, no splika e koi. El a pasa men koko den pasado. Wou a disa e men problema e apòstelnan tur e e vende Hesus ta tin e mesun tipiko di tipo di problema. Ke men ku iglesia no ta komprende e mensahe, e ta kana tras e kalender, anto esnan ku tin esnan ku nan proklama e mensahe no ta asept'é tampoko. Despues mi ke elabora mas riba Pentekostes, por no tin hopi tempu. Pero esaki ta un un ta un E ta un estudio adishonal. Por mi ke resa un tekst den Beibel, den Salmonan, un profesia, pasobra den Beibel tin abundante profesianan ku ta indiká tur Hesus su ministerionan. Ke men si bo ke sa kiko Hesus a papia awe, bo tin ku wak den Oudo Testament. Meskos ku Juan ta wak, meskos ku Pedro ta wak, meskos ku Pablo ta wak den Oudo Testament, abo tambe tin wak den Oudo Testament kiko Hesus a bin hasi pa bo awe. Un bèk mi komprob'é. Nos a lesa Salmo 110 unu. Mi mester lesa e versíkulo aki pasobra e ta inisiá, e ta, e ta indiká klaramente ku bo mester wak den Oudo Testamentu pa bo mira kiko Hesus a bisa. Kon nan a mira ki Hesus mester ban e dia ei. Señor a bisa, Señor, sinta na mi man drechi te ora mi hasi bo enemigunan un banki pa bo pianan. Aki bo ta mira kla un señor ta bisa na otro, Sinta na mi man drechi. Te ora mi hasi bo mi di nan banki di bo pianan. Kier decir, kla kla bo ta mira kinan i bo mira tambe den e den e versikulonan ku Pedro a sita, ta versikulonan di Beibel di Oude Testament ku ta bisa bon kla di Joel, di Salmonan, esun Joel ta bisa bon kla ku den e dianan ei kiko ta pasa ku Dios a pasa su Spiritu Santu riba nos. pasa na proklamá mensahe, bieunan lo soña soñonan, muchanan lo soña soñonan. Ke desir, tur loke pasa den hecho, loke pasa den e ministerionan aki, tur e ministerionan di Hesus, kada un riba su kurpa, ta proklamá kaba, skibí kaba den Oude Testament. Ke mensir, pa bo komprendé bon, e Fiesta Pentecostés, e dia ei Hesus a kuminsá su ministerio komo abogado i a basa su Spiritu Santu riba, Dios a basa su Spiritu Santu riba nos, riba e pueblo, e grupo ei, den forma di kandela, i kada un su kabes ta tin un lenga di kandela, i nan a haña e don di lenga, e don spiritual, pa nan por proklamá e mensahe na tur idioma. No solamente e ministerio aki, ku Hesus a kuminsá su ministerio komo abogado, pero tambe di loke a pasa den pasado, Hesus su bida, su morto, sepultura bin ariba. Mi tene kla. Ke men, a regla te mas ne bon kla pa bo komprondé kiko nifiká Pentekostes. Tin mas detayes, pero mi no por bai mas, no tin hopi tempu. Mi kier a relata kada unu riba su kurpa, so mi ta kon mi ke wak e mustra e kalènder kon e ta mustra kla kla, indiká kla kla e dia i ora, e luna di kada Hesus su eventonan. Kos ta planeá. Despues di Pentecostes ta bin fiesta di trompèt. Fiesta di trompèt ta wòrdu selebrá dia promé di Tishri den kalènder hudiu. Ta e promé dia di e luna shete den kalènder hudiu. E dia ei e levitanan, e hudiunan, tabata supla trompètnan largu i e pa henter e pueblo skucha. Anto esei ta un anunsio ku aki dies dia ta fiesta di Yom Kippur, dia di ekspiashon, manera nos a siña den lès promé, e dia di huisio. Ke ben e dia promé di e dia promé dia di luna di shete, ku ta luna di Tishri, ta tin un anunsio ku aki dies dia ta dia di Yom Kippur, pa e pueblo prepará nan mes, humiá nan mes, aflikshon di alma, pa e dia ei ku dia speshal. E dia aki ta e aña, e dia ei, promé dia di luna ei di shete ta e ta e aña nobo, pa selebrá aña nobo, Rosh Hashan, e kalènder hudiu. Awor, e dia aki, un hòm, Dios a bolbe lanta un hòmber pa proklamá e mensahe aki, meskos ku Juan Boutista, meskos ku Pedro, meskos ku e grupo, e muchanan ku a prediká, a lanta e mensahe di entrada di un fe di Hesus. Dios a bolbe lanta un hòmber humilde, no un hòmber riku, no un hòmber ku posishon nada, un hòmber ku tabata den burderei pa por splika E mensahe aki pa hasi un anunsio na tera di e selebrashon aki den shelu, e anunsio den shelu. E dia aki, e hòmber aki yama Guillermo Miller. E hòmber aki mirando riba e kalènder profétiko di Daniel, e fiesta, e kalènder di 2300 meinti i atardi, ku ta simbolikamente 2300 aña, nos a kòrda bon den e mensahe anterior, den e 2300 añanan, Tin e fiesta, e kronologia tambe 70 siman den dje. Te men ora bo, ora Dios a bisa den Daniel ocho dies kuater, bolbe ripití, repas'é, te ora 2300 mainta i atardi anto e santuario ta wòrdu purifiká, ta nifiká Yom Kippur. E fecha, e e dia yega, ta tin un hòmber ku yama Guillermo Miller ku Dios a lanta pa proklamá e mensahe aki. Awor mi ki mirando den e fiestanan den e den e e kronologia di evento den Daniel ocho es kuater, a mira kuminsa kon den Daniel nuebe 24 ku ta kuminsa konta for e aña 457 promé ku Kristu. Segun Daniel nuebe 24 e ta bisa e ta apuntá e fecha di kuminsa konta e fiestanan di Hesus, e eventonan di Hesus. Su boutismo, su morto, su sepultura bai te na e dia di Yom Kippur, ku ta tuma lugá den shelu. E ta kuminsá, e wòrdu kuminsá konta segun Daniel 9:24, na aña 457 promé ku Kristu, rei Artaserhes a saka e dekreto pa lanta Herusalèm bèk. Daniel och, Daniel nuebe ta bisa bo ku na momento ku a saka e dekreto pa lanta Herusalèm bèk, despues ku e basha Babilonia basha abou, E rei Artaserhes aki, ku ta un rei di Medo-Persia, a saka e dekreto na aña 457, a kuminsá konta su sirbientenan te na e final di 2300 añanan di Daniel ocho, 14. El a kai e dia ei 1844, segun e konteo. Anto e die luna, sa kòrda kon ta yega na e konteo di die luna? Pasobra e saserdote ta drenta den su den e lugá santísimo ei pa purifiká e santuario, dia di Yom Kippur ta tuma lugá un bes pa aña ku ta dies di Tisri. Den kalender hudiu e aña ei el a kai 22 di òktober di 1944. E hòmber aki, Guillermo Miller, a hasi mes un fout ku Juan Bautista. Ke grupo ku a hasi entrada triunfal, e muchanan ku a grita Hosana pa Hesus drenta hasi entrada triunfal, el a hasi mesun fout ku Pedro. El a prediká nèt e fecha korekto pa un evento robes. Ami ki for diesocho 33 a kuminsá prediká ku Hesus ta bini bèk pa segundo bia. Ami a hasi mes un fout ku e proménan. Juan Bautista ku e otronan, Pedro nan tur, i a hasi hasi un anunsio meskos ku nan a hasi na tera, un anunsio kaminda hopi hende a bai su tras. Nan a kere e mensahe total, nan a kere tòp tòp, dip dip nan a kere ku Hesus ta bini pa segundo bia. Guillermo Miller a prediká e mensahe aki ku siguransa ku Hesus ta bini pa segundo bia. Esaki ta e mensahe di e promé angel di Revelashon dieskuater, seis i 12. E promé angel ta bisa, Respetá Dios, duna onor pasobra ora su huisio yega. Esei ta e anunsio ku Guillermo Miller a hasi. E ta un studio adishonal, pasobra un di dianan aki lo mi studia ku bo stan e tres angelnan riba nan kurpa. Por mi ke sa di splika bo ku e anunsio aki di Guillermo Miller ta e promé angel di Daniel di Revelashon dieskuater, seis i 12. E un anunsio ku ta aproksimando e dia di huisio pa mundu kuminsá prepará pa dia di huisio den shelu. Na 24 ora Hesus no a bini bèk, tatin hopi Expectativa, hopi doló, hendenan ka bende nan tereno, bende nan kosnan, tin den nan pastornan, lidernan religioso ku a chaskia ku nan ta yama e gran chasko 1844. I hopi adventista no ke papia hopi di e gran chasko aki, nan tin mane berguensa. I hopi hende tambe ta bisa ku iglesia aki, iglesia no por no por no por kuminsá ku un chasko. Un herida asina. Pero Juan Bautista tambe ta men problema. E grupo di cu a entra di un fe men problema. Pedro ta mesun problema. E manera nan comprende e mensahe. Nan no comprende e evento di Jesus. Esey ta un un señal di iglesia. Iglesia semper ta cana tras di kalender. Ke men nan nan ta plica un mensahe robes riba fecha corecto. I nan i nan no ta komprendé. Despues ta bin un grupo ta bolbe studia Palabra di Dios, bai den Oude Testament i bin komprendé kiko ta bèrdat. Na 1844 ora Hesus a bini bèk, ku nan ta mira e gran chasko, 1844 ei, e grupo ei, mileristanan ei, a bai kuminsá studia bèk den Oude Testament meskos ku Juan a hasi, meskos ku e grupo. Ku a grita Hosana entra den un fe meskos ku Pedro a hasi. Nan tur a bai studia den Oude Testament pa nan bin komprondé kiko a pasa eksaktamente e dia ei. I el a resultá. Na esun kuadro Hesus no a bini, nan a bin komprondé, dudando Beibel den Oude Testament, nan a bin saka tekstonan bíbliko ku ta komprobá ku Hesus no mester a bini, pero Hesus mester a pasa den e lugá Santísimo Santuario Pa asina kuminsá purifiká e santuario di e pikánan di tur hendenan ku a drenta e San Kas pa Kristu so. I netamente 22 den luna di di desèmber 1944, Dios a lanta un profeta pa splika eksaktamente kiko a pasa e dia ei. Anto el a splika ku Guillermo Miller ta tin rason den e konteo, pero e vendo si ta robes. Nos a pasa mesora pa e fiesta di Yom Kippur. Nan mi sabi un ko. Mi no tin palabranan nechi pa splika e eventonan aki, pero mi ke splika bo asina mas duidelijk posibel pa bo komprondé. So mi ke bo sigui studia Beibel. Den buki nan Daniel 12:4 e ta apuntá na e dia ei, na e evento ei. Nan mira esei pa bo komprondé, pa bo mir'é. Daniel 12:4, E teksto aki ta apuntá na e evento ei, e movementu ei, e movementu milerista, e movementu ku a splika e fiesta trompèt ku Yom Kippur ta kuminsá. E ta splika e ku luho di detaye pa bo komprendé kiko a pasa den e dianan ei. E ta bisa bo, Ma pa loke ta abo, Daniel, tene e palabranan aki skondí i seya e buki te na tempu di fin. Hopi hende lo kore pariba abou i konosementu di lo oumentá. E teksto aki ta klòp ku e evento ei. Dikon? Pasobra Daniel shete, Daniel ocho, Daniel nuebe, Daniel dies, Daniel diesun, Daniel diesdos ta apuntá na e evento ei di e huisio investigativo ku a kuminsá den shelu na aña 22 di òktober di 1944. Pasobra e buki di Daniel aki di shete bin 12 ta daba un kronologia di evento, un serie di evento pa yega einan. I loke a pasa ta ku Daniel a seya e buki, manera Dios a bis'é, i Daniel mes no ta tin konosementu di e evento aki. I e buki aki mester wòrdu habrí bèk den un futuro. I bo ta mira den buki di Revelashon dies, 11, ku e buki a wòrdu habrí bèk. I e ta splika e chasko aki. No tin tempu awor aki pa splik'é, pero kaminda e teksto aki ta apuntá aki bisando ku seya e buki aki. Ta manera el esdo ke buki a seya, ke buki a wòrdu abrí den den tempu di fin. E ta bisa bo tambe ku tene palabra tene palabranan aki skondí i seya e buki te na tempu di fin. Hopi hende lo kore pariba abou i konosementu lo oumentá. Ta nifiká e movementu ei kaminda e grupo milerista no tabata komprondé e eventonan a haña na momentu ku nan a habri habri haña e buki aki. Komprondé Daniel ocho es kuater, komprondé tur e esena ei di e huisio, e ora e konosementu di Beibel a nan a haña e konosementu di Beibel pa nan por splika eksaktamente kiko a pasa dia ei. Tabatin un kore un kore kore kaminda nan no ta nan tabata pensa ku Hesus ta bin bèk. Kese e e mensahe e e versíkulo aki ta apuntá na e dia ei, na e momento ei kaminda ku e mileristanan, e grupo ei, mira e momentonan aki, tabata den den un ansha pa buska pa sa kiko a pasa. E teksto aki no tin nada ke ber ku teknologia manera hopi ta hopi ta bisa. Tin hopi eskritornan, hopi studiantenan di Beibelnan, teólogonan ku ta kue e versíkulo aki meke na e konosementu di teknologia, avansenan teknológikonan manera kòmpiuter, telefònnan smart, eseinan. I ku e teksto aki aplik'é na e tipo di teknologianan ei ku ta esei ta nifiká. E versíkulo aki no ta apuntá na niun teknologia, e ta apuntá na e evento ei kaminda Iglesia Adventista a a lanta. Kaminda Iglesia Adventista a lanta ku e chasko ei, ku e kore kore, ku e problema ku nan a kere Hesus ta bin bèk, e versíkulo di Beibel aki ta apuntá na e situashon ei. Na e evento ei kaminda e grupo milerista a kere ku Hesus a bin bèk i nan a haña konosementu di Beibel i nan a bin komprendé kiko eksaktamente a pasa e dia ei. E fiesta di Yom Kippur ta dies dia despues. E dia ei tabata e dia ku Hesus ta e sumo saserdote ta drenta lugar santísimo. Nos a kòrda lès promé. Ora Hesus a drenta den. Hesus tin ku bolbe kambia di paña. E ta kambia di paña, e ta bisti un trahe di lenen blanku, asta e jòki blanku. Den e transkurso di e dies dianan ei, di un di Tishri pa dies di Tishri, Hesus ta tin un otro seremonia manera pasa den Pentekostes. Ta tin un seremonia ei kaminda Hesus ta kambia di paña. Bisti un paña di lenen blanku speshal pa drenta den Lugar Santísimo. Pasobra kòrda kico sa den, mi ta repas'é, e dennan tin e e Arka di Aliansa, bo ta kita tapadera, e den tin e dies mandamentu di Dios ku e Sabat aden, ei den tambe tin e maná, tin tambe e bara di Aron ku a floresé, ei den tambe tin e huisio investigativo, ei den bo ta mira e kondishon di e mortonan. Bo kòrda? Pasobra si un morto muri awe, e no por bai shelu awe, si ta bon hende. Ke ta mal hende por bai fièrnu awe. Dikon? Pasobra huisio kuminsá na 22 di òktober di 2004. Ke men Hesus ta bai manda niun morto ni shelu ni fièrnu sin husg'é. Bo kòrda bon? E den tambe bo ta haña e tres angelnan di Revelashon 14, 6 te 12. Bo kòrda bon? E mensahe di tres angelnan aki. Ta ta apuntá na e evento ei di Hesus. Su ministerio ta revelá su ministerio komo hues kuminsá investigá kasonan di esnan ku a aseptá Kristu so. Tambe bo ta haña den nan e profeta ku ta esun ku sa bai papia di dje awor aki i tambe bo ta haña tambe e regimen alimentisio. Tur e bo ta haña den e lugar santísimo. Esaki ta e mensahe adventista. Ta p'esei ta p'esei nos ta prediká e mensahe aki. E mensahe di regimen di bendishon, e dies mandamentu, e sabat, e kondishon di mortonan, e huisio ku ta hasi nos diferente. Ta p'esei nos ta predik'é pasobra e dia di e fiesta di Yom Kippur ta den e sumo saserdote ta drenta, anto na 1844 Hesus tambe a drenta ei den ku esun original den shelu. Ta p'esei nos ta prediká e mensahe aki. Esaki ta e mensahe pa nos tempu. E dia ei, na luna di desèmber, Hesus a lanta un profeta pa splika ampliamente e ministerio di Hesus den Lugar Santísimo, ku ta klòp ku loke a pasa den e Oude Testament, den e santuario terenal. E señora aki yama, e profeta aki yama Elena G. De White, el a nase na Portland, Maine, na Estados Unidos, i mi ke bisa un pida son tep mas. Nos bai studia despues. Den Revelacion 12, e ta splica specificamente con iglesia adventista, iglesia cu ta bay splica e ministerio ey di Jesus den lugar santisimo den cielo, caminda ta pasa pa cada un bia pa aña den luna di dies di Tishri. Revelacion 12 ta splica bon cla tanto e profeta ey como e iglesia cu ta bay splica E evento ei ta originá na Estados Unidos di Nort Amérika. E ta bai originá ni na China, ni na Fransha, ni na paisnan ei, no. Profesia ta bisa ku e evento ei di e profesia, e fiesta di Yom Kippur, e proklamashon di e evento ei, e e mensaheronan ku ta bai duna e mensahe ei di e fiesta aki ku ta tuma lugá den den Lugar Santísimo ku ta Yom Kippur, Ta bai originá na Estados Unidos di Nort Amérika. Ta un tempu na bo, nos a bai studia despues. Dushi studia evangelio, santuario, hopi dushi pa studia profesia. Awel, e señora aki a splika detayadamente di loke a pasa e dia ei ku Guillermo Miller no tabata fout den, e no tabata fout den e den e e e fechanan, den e fecha. Pero e tabata fout den e evento ke no Hesus ta bin bek, pero Hesus lo a pasa bai den e lugar santisimo den santuario komo hues pa investigá nos kasonan den shelu. E tin un señora ki tin un buki yama Conflicto de los Siglos, e señora aki den e buki aki ta splika detayadamente kiko a pasa e dia ei na 1844 presis presis ku luho di detaye i ta amplia riba mas kos tambe di iglesia di remanentes. E iglesia aki ta iglesia remanente, e ultimo iglesia ku ta bai prediká e evangelio riba e mundu aki. Mi ke bisa un kos sin miedu. So, e promé angel, e promé angel ta prediká evangelio, segun Lucas 4, 6, 2, na bos haltu. E ta bisa respetá Dios, duna honor, pasobra ora su huisio yega. Nos ku ta simbolisá e angelnan ei, Tu predica e mensahe sin miedu. Sin miedu. Ami ta predica sin miedu. Mescos cu mi ta tin curashi pa haci mal antes, mi a haña curashi awor pa bisa bo e mensahe sin miedu. Na 1844, Jesus a lanta Elena G. De White pa splica e mensahe ei. El a splica detayadamente. El a splica tambe con iglesia Ta kon el a iglesia funda tambe na 1862. El a duna, Dios a duna tur e luga i detayenan pa iglesia establesé pa proklamá e mensahe di tres angelnan aki. Den e époka ei, 1844, den 20 añanan, 1844, ku iglesia adventista lanta, a lanta yen iglesia, yen iglesia lanta. Mi ta bai menshoná bo nan nòmber i nan nan outor, nan profeta. Sin miedu. Mormonnan. Mormonnan a wòrdu lantá pa José Smith, Testigu di Jehová, Charles Russell, Siensia Kristiana, Mary Lee Baker Eddy, Spiritismo, Hermanas Fox, Pentekostal, Margaret MacDonald, Evolucionismo, Evolucionismo, Darwin, Marxismo, Carlos Martis. E iglesianan aki a originá den e 20 añanan rondó di Iglesia Adventista. Pero niun di e iglesianan aki no por a splika e fiesta di Yom Kippur, e fiesta di ku ta ilustrá e huisio investigativo. Niun. No por splika e tres angelnan. Nan a keda splika di yen kosnan di Hesus pero superfisial, su bida, su morto, su boutismo, e kosnan ke ben ku nos ta bai den un paradeis. Tambe nan ta papiando di un rapto sekreto ke men yen kosnan, yen filosofia ku ni Beibel ta papia di nan. E iglesianan aki a originá pa despistá bo di e bèrdat. Niun di e iglesianan aki no por a splika di e ministerio di Kristu den e lugar santísimo den e santuario. Niun por a papia di santuario. Niun por a papia di e fiesta di Yom Kippur n'e fecha aki. So e fiesta di Yom Kippur aki ta e mensahe ku nos ku prediká, pasobra ta esei ta e ministerio ku Hesus ta hasiendo awor aki pa nos. Despues ta sigui fiesta, pa nos finalisá, fiesta di Tabernakel. E fiesta aki ta tuma lugá 15 di Tishri. Despues 5 dia ta selebrá fiesta di Tabernakel. E fiesta aki tabata ta simbolisá Hesus su binida kuando ora bin bèk buska nos. Anto e traslado pa shelu ta dura 7 dia. Anto nos ta bai selebr'é ku Hesus ku ramanan di palma, mene nan tabata selebr'é den Oude Testament den e fiesta ei ku nan ta selebr'é ku rama di palma, nan ta traha tèntnan di rama di palma. Mi ta bai resa esaki, e versíkulo aki ta último versíkulo mi ta bai resa. E ta kai, e ta den Revelashon 7, 9. E ta splika duidelijk kon bèrdat nos ta selebrá e fiesta aki ku rama di palma i e buki di Conflicto de Siglos mi ta konsehá bo kumpr'el. Bo ta mira kon Elena White ta amplia riba dje. Dios ta ilustr'é duna e vishon i mira kla kla tur eventonan aki i duna bo mas luho i detaye. Revelashon 7, 9 ta bisa bo, Despues di e kosnan aki, mi a wak i ata un multitut grandi ku ningun hende no por a mira i konta, di tur nashon i tur tribu i pueblo i lenga, pará dilanti e trono i dilanti e Lamchi, bistí na paña blanku i ku rama di palma den nan man, i nan tabata grita na bos altu, bisando, bisando, Salbashon di nos Dios, ken ta sintá riba trono i e Lamchi. Klaramente nos ta mira den e kalender hudiu, nos ta mira tur e fechanan di tur su eventonan. Kuminsá for di su bida, su morto, su sepultura, su resurekshon, su asenshon na shelu komo abogado i hues. E fiesta aki di Tabernakel, mi ke enfatisá riba dje tur bia ku mi prediká e mensahe ku mi focus riba e fiesta di Tabernakel aki, ku ta den Levítiko 23, e ta kai riba e ta kai riba 15 di Tishri di kalender hudiu. Loke ta pasa ku e kalender aki, e fiesta aki, no tin fecha di aña. Anto esei ta ilustrá bon kla ku Dios ku Hesus ta bisa semper den Beibel ku niun hende sa ki dia Hesus a bin bèk. Pa bo despues no bin i bisa òf spekulá ku Juan a bisa fecha di Hesus su binida. Ami papia di Hesus fecha su binida, pasobra niun hende sa ki dia Hesus a bini. Pero e fiesta aki di Tabernakel ta simbolisá Hesus su segunda binida. Pasobra kada un fiesta. Kada un di shete fiestanan aki ta simbolisá un evento di Hesus. Ke bisa, esakinan ta e plan di Dios ku Hesus mester a hasi pa nos. Awor bo ta pregunta Juan, awor nos awor kon ki plan Dios tin pa nos? Hesus e plan ta ei. Hesus a kumpli ku nan, e ta kumpli, falta esun di su binida, pero nos awor. Awe abo tin ku aseptá Hesus. Ku no aseptá Hesus ainda, asept'é mas pronto posibel. Pa bo kai den e plan di Dios. Awor aki e ora ei bo ta kai bou di guia di Spiritu Santu pa abo proklamá e mensahe aki di di dia di huisio ku a kuminsá den shelu i pa bo proklamá no esei so, proklamá tur e sobrá fiestanan hudiu, su bida, su morto, su sepultura, su resurekshon, su asenshon komo abogado i hues. Awe bo a aseptá Kristu, bo ta wòrdu guiá pa Spiritu Santu. Bai aki, bai aya, bai aki, bai aya. Ke bo ta wòrdu guiá pa Dios. Bo no ta wòrdu guiá pa pastor. Bo no ta wòrdu guiá pa niun miembro di iglesia. Bo no ta wòrdu guiá pa niun lider di iglesia. Ta Dios ta dirigí bo bida. Awor bo ta kai den plan di Dios. Ke desir, abo ku no a aseptá Cristo ainda, hasié mas pronto posibel, pasobra tin kosnan duru ta biniendo na kaminda. I abo aki ku si bo hasié, si bo hasi Hesus, bo ta kai den e plan i bo ta wòrdu guiá pa bo yega shelu, pa bo tambe partisipá den fiesta di tabernakel aki. Akinan mi ta sera. Awor keda pendiente pa e próksimo estudio. Nos a bai studia e e muebelnan di den santuario. Nos a bai studia nan volgorde den santuario i nos a bai komprobá ku e ta klòp ku e aña di agrikultura hudiu. Nos a bai studia diki di landbouw di di e pueblo Israel kon nan tabata planta i kosechá i ta klòp ku e fiestanan hudiu. Ta klòp ku e e santuario ku e muebelnan den e santuario. Awor ku nos a sera asina aki, mi ta bai su palabrashon te otro un bia den Solushon TV. Nos Tata ku ta na shelu, danki pa e mas bendita awe, danki pa e mensahe. E mensahe aki ta tremendo. Nos a studia henter bo kalender hudiu, kuminsá for bo bida, bo morto, sepultura, bai te na bo ministerio komo hues, i laga e mensahe aki drenta tur kas ku a tendel. Laga e Solucion TV bira un programa mas grandi ainda, ku asina tur hende por haña di skucha bo palabranan, pasobra awe aktualmente, awendia programa di televishon ta trese violensia i problemanan so, i no i ta hinkando komunidat, hóbennan, tur hende den peligernan grandi, nan ta imitando tur loke ku nan ta mira na televishon, pero balanta e kanal aki pa bisa mundu di bo, pa bisa mundu Ken bo ta i ku esun ku ta goberná den e mundu akí ta enemigu i ta mandando mensahenan robes den komunidat. Laga bo Spiritu Santu dirigí nos bida, pa kual mi ta gradisí bo na mi Tata i Spiritu Santu. Amen. Tur siman ku Dios ke.